If I can. Alessia.
Pressure. Be my guest. Be my guest. No pressure. Let's apply some pressure. Don't miss. I won't. I will take it. 82. 82. I told you, so it's you're always around 250 after 9 darts. It's supposed to be the goal. Good. Not mine. Probably play here, right? If it's a little bit, it's okay. If it's a little bit too much. I'm gonna mess you.
you're not gonna get any views. That's the reason Valley is here. Oh. Fucking hell. So we're from Senegal. If we are starting here, They always have like Dubai. yeah. They are so Dubai. God uses us in his connections. Ja se on nästa. Já. No. 180, so you can start whatever you know. Góðan daginn og verið velkomin á meistaramótið í 500 hjá okkur í einminningi. Það er allir mættir, þannig við ætlum bara að fara að starta þessu. Klukkan er bíluð, 38. Við erum eftir á okkur. Það eru 54 keppendur skráðir í dag, 5 konur og 40 kallar. Bara kíkja, Gjaldastæði, frábær mæting, takk fyrir það. Eftir vitunum hvernig við vinnum þetta, þetta er 8 riðlar. Það eru 6 í öllum riðlum, með 5 í einum eða 5. Og það fara 4 efstu kallarnir áfram í 32 manna úrslit. Og hjá konunum er spilað 1 riðil og það fara 4 áfram, það er 1 konu sem þetta út. Kallamegin spilum við sem sagt bara riðlana núna, best of 5, vinna 3. Það verða riðlablöðsettin á borðin eftir smástund og bara fyrirmendur fyrir að búla. Búli gengur í gegn og 15 umferðir og svo búlum. Það er náttúrulega klára á. Fram með hérna. Það er svona verður fyrir 1380 í riðlakeppni og hæsta útskott. Bæði í karla og kvennaflokki og tvískipt. Þannig að látið þið vaða í spjaldi. 2 spjöld á streymi á okkur, 14 og 16. Og hérna eftir riðlana þá förum við 32 manna úrslit á kvöldunum og 16 manna úrslitin. Svo tökum við pásu og svo opnum húsið klukkan 7 í kvöld og við byrjum að spila klukkan 8. Og við spilum þess í kvöld þannig að við spilum 8 manna úrslitin á kvöldu klukkan 8.
Og svo koma konurnar eftir það í undanúrslitum, svo kemur undanúrslitin á körlum og svo eru úrslitin á sama tíma í karla og kvenna. Endilega mætið í kvöld, það verða rétta veitingar hérna, kaldur og snittur og eitthvað, svo segir lokahóp. Þannig að hérna dragi endilega einhverja með ykkur og ekki með þessu fyrir, við vorum þarna fyrra. Það ætlum bara að nota hérna, þannig að við bara verðum einhver stóla á því. Herðu, fyrir við regluna. Riðill A er spjöldi 1 og 2. Riðill B er spjöldi 7 og 8. Riðill C er á 5 og 6. Riðill D er á 13 og 14. Riðill E er á 9 og 10. F er á 15 og 16. G-riðillinn er á 11 og 12. H-riðillinn er á spjöldi 3 og konurnar er á spjöldi 4. Og við erum þetta þannig sem það áriðinni, það er bara 5 keppendur í þeim riðli. Þannig að það er alltaf 2 bara aðrir í pásu, 2 að keppa, 1 að skrifa og í 6 manna riðlunum þá er allir með verkefni. 2 að skrifa og 4 að keppa. Er einhverja bælingar í þessu? Ég nefn ekki. Herru, þá bara game on. Ég nenni ekki að segja riðlan ykkar. Kíkið bara inn á annað veiðið ykkar, eða á Natconnect og sjáu hvað veiðið líka annars sé þetta yfir. Já, þú fylgjum það bara til og bara let's go, gangi ykkur ótrúlega vel og megið sá besti vinna. Ég hef okkur gott klapp hérna, ekki verið svona dögg. Endilega gefa töskurnar undir sjónarhornið. Riðlarnir og fylgt í horfið.
byrjar.
minna. Ska vi där?
Þetta er ég og hópinn. Já. Tulli. 58. Já. 58. Já.
Trigger. Jó. Sitja og hringgerðir. Heyrðu bara í.
35 gerðir.
59. Var þetta 59? Já. Já, 20. Þú ert með 26. Fannst allt í hún að það gert sér sæði í 19. Það er svo. 49. Jú. 50.
Like,
36. 36. Good. Það er ekki gott fyrir mig, sko. Þeir eru að kasta minni kannski. Þeir, við eigum hann. Já, það er hún til. Má ekki sofa því, sko. Shit, má ég gefa líka núna fyrst? Á heppni.
Okay. Hvað er mikið villust þú? 203, já, 98. Ríkar, 25.
það. This one.
47. Sextíu, 80 gerði hjá. Er þetta 86? Nei, 66? 64. 64, já.
Yeah.
darts. First 160 is so
í sal. Með þessu. 32 mann úrslit. Laus við konar, Billy. Besta 7, vinna 4 leiki. Og við spilum þetta í 2 hólum. Við viljum hafa skrifara með á móti. Við spilum á 4 stundar Mennovegin og stundu 4. Og þeir sem tapa núna í fyrra hóli, þeir þurfa að skrifa leikina í seinna hóli. Mjög mikilvægt. Ekki fara úr þessu sætt. Svona þegar þeir búin að skrifa, þá er bara lausir og sjáast í lögum. Á spjaldi, segjum bara hérna 16. Valli og Sigurður Fannar. Og Valur skrifa þann leik. Spjaldi 15, Árni Gísli og Jón Ragnar. Víði Freyr skrifa þann leik. Spjaldi 14, Frikki og Máni Ólafs. Og Benedikt Helgason skrifa þann leik. Spjaldi 13, Vigfús og Einar Helgi. Sverrir Freyr skrifa þann leik. Spjaldi 12, Jón Margeir og Hinni. Og Hagan skrifa þann leik. Svo er spjaldi 11, Óskar og Siggi Kvöldir. Og Raggi Ón skrifa þann leik. Svo erum við komið á spjaldi 10, Arnór Orri, hann vann sér viði, mætir Pétri Erni og Jónas Pálsson skrifa þann leik. Svo er það á spjaldi 4, Ágúst Örn Viktorsson og Hannes Bjarni. Og það er Mike Reinholt sem skrifa þann leik. Með fyrirpartin í 32 úrslitum og við gerum þetta bara eins. Efra nafnið í starfkunni byrjar að húlla og húlli gengur svo bara í gegn. Annars er ég bara að ganga ykkur afskaplega vel og finnir bara þeir sem að tapa þeir þurfa að skrifa næsta leik. Og heiti sem eru lausir. Herru, Demon, boys, gangi ykkur vel. Ef við ekki að klappa það. Það er ekkert vanið þessu svo. Ég fylgist það með. Það einu að passa er að ekki vera kíkja, þú veist, ef ég hérna eitthvað, pæli hvort hún sé í 20 dreifbótum eða hér eitthvað. Það er Það er ekki að kíkja á meðan ennþá að kasta. Býttu það bara þá getur búin að gera allt, þá getur bara reiknað. Þá getur gróta plúsin.
Ragnar. Batti. Gangi vel hérna?
Good job. Così.
Þú varst bara 60 alltaf leiðin á stundum.
Þú slast. Það er inn í appinu.
grís, sko.
3-4-80. 105. Sá ekki alveg.
10 til að byrja með. Hættir fyrsta fyrst. Hættir svo. Nei. Svo mikið. Ég var það fyrst nær í bakhand.
í seinni flokknum.